Khagrasurit ikke je illegal settler un ar Bangladesh Army une Jummo uno ugure attack gotton, se attack ano ugure tumi bohut Facebook ot post dor, share goror. Mor ekkan guri suggestion olode oi, jiune share gotton ba jiune hobor padon, pittimit jidukkun Jummo agon, toma idu ekkan guri request. Se request an olode Dhaka jedokkani bidesi embassy age, specially United States, United Kingdom, plus European Union ebong jekkani European desh age, sigunor je Facebook page age, se Facebook-or page-or sobche ugure je post-an age, se post-ano toledi tomar je post-ani age, siyeni hinam sore dogoi, ebong Bangladi ba Englishdi tomar je bottoman situation-an age, siyen tumi describe goro. Te siyot judi hajar hajar Jummo post goronde oi, sekke American Embassy ho, British High Commission ho, European Union ho, jedokkani Western embassy an age, tara siyeni Bangladesh sorkar loi, tottabodayok sorkar loi intervene gotte baddo obak, ba at least tara hobor pebakke ei dhoronor attack soler. Te senotte once again, sudu hinamai ikke je Khagrasurir attack an soler siyen noi, Parbotto Chottogramot jiyot ei dhoronor attack illegal settler ar Bangladesh Army une guribak, sei post ani jigun Jummo agon, siyen Bangladeshot thadok ba pittimit honai honai jidu thidak sat, jara mo post an degor, tara idu ekkan request olode nijore nijor moddhe share no guri, je bidesi embassy ani age, siyen share guri do. Amar moddhe share gorana bohut important, haron ami jate hobor pei, hintu bana ami share gorle siyen hono action noi, actual action obode jekke onnanno je embassy ani age, tara hobor pebak. Te mor je ekkan specific example dong, siyen already post gojjong. Te sidikke guri tomar je actual situation an age, tumi siyen sei embassy website anit post guri pariba, ebong sei suggestion an mo torobottun thebo. Thank you.